Bubagra ni kasia mangpili kasih fakir wheelchair ke achukjak khai jengjotono social media rogo wngmani je khorsa swkang Bubagra sak hamya wngwi kasia private hospital o sak naijakmani mangpili rok chini bwskango social media rogo kaisa family nukha o mangpili kaisa family pore kwbangma borokno ha Bubagra ni bagwi wana laimani tai kwbangma borok rok suri laimani chini Bubagra ni sakha tatini hamwi faitu hwnwi tabuk tei kaisa mangpili kaisa fakir Bubagra ni je bo kaisa wheelchair o achukjak khaiwi somaboto Bubagra sak nainani bagwi fatar haste rogo thangkhana tamthingkhai a mangpili o airport ni mangpili kaisa family nukha hingga kai Bubagra ni o mangpili nugui chungbo kaisa no sanai ba kaisa no surungni sanai je Bubagra dati hamwi faitu amsukno kaham kwrwkhe bono tongthuk hinui chengjotono suri lanai tai haino haitesa sak kaham kwrwngkhe bo hamwi bachathuk hinui.